Merhabalar arkadaşlar, Pratik Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için nişasta kullanmadan pratik, haşhaşlı nefis bir kurabiye tarifi hazırladım. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum ve bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Kurabiyemiz için yoğurma kabına 160 gram yumuşak tereyağını almakla başlıyoruz. Üzerine bir tane yumurta, 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı yoğurt ve 1 paket kabartma tozu ekleyip karıştırarak katı yağ eziyoruz. Bugüne kadar nişastasız kurabiye hiç denememiştim. Nişastasız kurabiyeler de gayet başarılı oluyormuş. Favori tariflerimin arasına girdi. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kurabiye hamurlarını kolay yoğurmak isterseniz genellikle içinde katı yağ olur ve katı yağ mutlaka yumuşak olmalı. Yani kurabiye yapmak istediğinizde akşamdan tereyağı veya margarin hangisini kullanıyorsanız çıkarın, sabaha kadar oda ısısında beklesin. Yağı yeteri kadar ezince üzerine un ekleyebiliriz. 3 su bardağı un ekleyip spatula ile toparlıyoruz ve arkasından elimizle hamur pürüzsüz olana dek yoğuruyoruz. Kullandığım malzemeleri bardak ve kaşık olarak sayıyorum ama videonun açıklama kısmına hem bardak kaşık olarak hem de gram cinsinden ekliyorum. Oradan kolaylıkla alabilirsiniz. Kullandığımız yağ yumuşak olduğu için gördüğünüz gibi dakikalar içinde kolaylıkla yoğurduk. Hamur bu şekilde olduğu zaman, yani hem pürüzsüz olup hem de eli yapışmayı bıraktığı zaman yoğurma işlemini sonlandırıp şekil vermeye geçebiliriz. Şekil vermek için hamuru pişirme kağıdı üzerine alıp pişirme kağıdı boyutlarında inceltiyoruz. Ama katlayacağımız için kare olmasına biraz özen gösterelim. Kurabiyemizi haşhaşlı yapmak istediğimiz için 5 yemek kaşığı toz şekerin içine 2 yemek kaşığı mavi haşhaş ekleyip karıştırıyoruz. Sonrasında incelttiğimiz hamurun yarısına şekerle haşhaş karışımından döküp yayıyoruz. Hamurun yarısına şekerli haşhaşı yaydıktan sonra boş olan kısmı üzerine kapatıp 2 kat yapmış oluyoruz. Bu şekilde 2 kez daha katlamamız gerekiyor. Yani toplamda 3 kez genişletip katlamış oluyoruz. Her katlamamızdan sonra hamuru hem düzeltip hem de genişletmemiz gerekiyor. Hamuru biraz düzeltip genişlettikten sonra ikinci kez haşhaşlı karışımdan bırakıp yayıyoruz.
İkinci kez katlayıp tekrar genişlettikten sonra son kata geliyor sıra. Yine bu kata da aynı şekilde yarısına kadar haşhaş karışımından bırakıp boş kalan kısmı üzerine kapatıyoruz ve böylece katlarımızı tamamlamış oluyoruz. Katlarımızı tamamladık ama dilimlemeden önce sağını solunu düzeltip hafif inceltebiliriz. En son üzerine kaşıkla değil de elimizle haşhaş karışımından sepeleyip yine elimizle üzerinde gezdiriyoruz ve haşhaşların yapışmasını sağlıyoruz. Ve artık kurabiyemizi kesebiliriz. Ben 2 parmak genişliğinde uzun uzun dilimler yapıyorum ama istediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Kurabiyemizi dilimledikten sonra pişirme kağıdı ile birlikte sürükleyerek fırın tepsisine alıyoruz ve kabarma payı bırakmak için aralarında boşluk vererek tepside düzenliyoruz. Kurabiyelerimizi artık fırına gönderebiliriz. 180 derece fırında 15-18 dakika arası üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Soğuduktan sonra servis yapabiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basıp küçük de olsa bir yorum bırakırsanız beni destekleyip mutlu edersiniz. Kanalıma hala abone değilseniz yeni gelecek birbirinden güzel ve pratik tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.